zo samen was over het pandabos. Of Help de Panda. Zo staan dus van Groot Pannenbos op? Ja. Dat is er ook. Eigenlijk wil ik wel mee. Ja? Kijk, heb ik al gedaan. Deze wat is ook goed. Deze is ook. Oh, jammer. Laat hem op voor staan.